10. Peidio digalonni. Yn sicr mae'n help mawr pan dwi'n cyfarfod pobl sydd yn gallu deall rhai o'r dewisiadau falle dwi'n neud, a sydd yn gwneud dewisiadau penodol i hynna'n falle byddwn ni yn ffeindio'n anodd i wneud. Mae'n sicr yn help achos weithiau mae rhywun yn ffeindio hun mewn sefyllfa lle ti gymaint ar dy ben dy hun yn y ffordd wyt ti'n byw nes bod ti'n dechrau meddwl, wel falle bod fi jyst tipyn bach yn wallgo. Ie, mae yna deimlad o... Dwi'n gwybod sa'n gobeith yw'r gair, ond o'n i jyst galw fo'n gobeith am y tro. Ti'n meddwl o obeth wrth feddwl, wel, byddwn ni'n cael yn gorfodi i newid yn ffyrdd. So mae rhywun yn teimlo mae yna pethau ar gerdded sydd yn cynnig ffordd arall i ni ymdrin a'n gilydd, i ni redeg cymdeithas, i ni redeg yr economi. Dwi'n wedi dod i feddwl i chael iawn o fudiad yr enw The New Economics Foundation, sydd yn fudiad sydd yn union hynny, yn cynnig ffordd arall i bobl redeg i bywydau a gwledydd redeg i bywydau fel bod yna degwch i bawb ac nid dim ond elw i leiafrif bychan iawn. Mae sefyllfa yn argyfyngus fi'n credu, a wi'n gofod ymladd yn erbyn teimlo yn isel iawn am beth sy'n digwydd i'r ddeiar. Ond un o'r pethau sydd yn help yw bod yn gysylltiedig ar mudiadau rhyngwladol fel 350.org a FAS a mudiadau fel na sydd yn gallu ymgyrchu mewn ffordd effeithiol iawn trwy defnyddio'r ryngrwyd. Mae'n ymddangos bod nhw'n dal i wrthod a dal i lwyddo i wrthod y pipeline o Canada right lawr i'r Gulf a chi'n teimlo fel chi'n rhan o hwnna. Wi'n credu bod cysylltiadau fel yna yn ddefnyddiol iawn ac yn helpu rhywun i osgoi fod yn rhy ddigalon. Wrth i chi gwrdd â phobl ac wrth i chi geisio creu cymunedau neu gymdeithasau newydd o bobl gyda'r un mathau o syniadau gyda chi, wedyn mae'n gallu fod yn hwb. Mae'n mynd ar brotest yn gallu rhoi hwb enfawr.